Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampong kapayapan ning Dios a Ibpa tamu, a pepasubling mie kang Jesus king kamatayan, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. King danum ning binyag, ing kapatad tamung i Ruben, miyagum ampong milauk ya, ngeni naman king kamatayan, kamtan na sana ing bie alang angga. Ninung magsalpantaya kanaku, mie pasibayu, mie pasibayu, at ninumang mabie sasalpantaya kaku. Aku ing sinubling mebie, at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang pasibayu, mie yang pasibayu, at ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. Kamatayan, nukarin tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ing asiat mu? Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Aku ing sinubling mebie, at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, mie yang pasibayu, mie yang pasibayu, at ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. Kamatayan, nukarin tagumpe mu? Kamatayan, nukarin ing asiat mu? Sinubli Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Sinubli yang mebie ing Ginu tamu, ganap a bie ya ngening kimtan tamu. Aku ing sinubling mebie at aku ing bie. Ninumang salpantaya kanaku, bie yang pasibayu, bie yang pasibayu. At ninumang mabie sasalpantaya kaku, e ya mate, e ya mate, kapilan man e ya mate. King pamibie-bie na i Ruben, pekamalan ne ing mayap a balita nang Kristo, salubungan ne sanang Kristo kareting amanu ning bie alang angga, meka keni ikang pepanuanan ning Ibpang aku. King binyag, tinggap neng Ruben ing tanda na ning krus. Ngeni makirake ne sana king tagumpe nang Kristo king kasalanan ampong kamatayan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika mung bukud makapagkalub king bie alang angga, kaybat ning kamatayan keti king yatu, iligtas me sana ing anak mu i Ruben king sablang pamikasalang depatan na. Anti na ning sinalpantaya ya king pangasubli nang mebie Kristong anak mu, yagum me sanang mipnung ligaya keka king pangasubling mie king tauling aldo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua da ring makatuliran, atilu king gamat ning Dios, alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King paglalawe da ring mangmang, balamu mete na la. Ing paglako ra, linawe rang antimong metung a kabiguan. At ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung kapamakan. Pero ing tutu, atlu king kapayapan. Uling bista man king paglalawe da ring tau, anti lang mipaparusan, bitbit dong metung itang piyung kapanayan king bie alang kapupusan. At kaybat ning ditak a dusa, tanggap lang maragul a kanuanan. Uling ing Dios, pinyabukan na la at meyakit lang karapat-dapat a kayabe na. Pinyubukan na la anti ing gintu king api ning krisol. At tinggap na lang antimong matampang ain a dilukan babo ning altar. King aldo pangadalo ra, lunto la kaningningan. Nung makananung mirarakdak ing lablab king pipalutan a silaban, makanyan la naman lunto lablab. Ila ring manukum karing bansa at manibala karing balen. At ing Ginu ya ing mag-ari karela angga king kapilan pa man. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas da ing katutuan. At ding tapat keya, mie lang mitmung lugud kambe na. Uling ing grasya ampong pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing pinili na. At ing pangalualu na para karing banal na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili, king lele nang danum a makasngo, karin na tatayran, ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu ning banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pipakarugan a sagkul, uling atin ka ping siping ku, ing pamarug mu't tukud, ira ring babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing bunduk ku linyan ne ning laru, at maglapo ya ining saru ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Wa, ing kayapan ampong ganaka mu ing talatuki kanaku. Karing sabla at aldo ning bie ku, manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Alang ninumang tau a mabibie para king sarili na mu. Ala mu naman mamamate para king sarili na mu. Kabang mabie tamu, mabibie tamu para king Ginu. Potang mate taman, mamamate tamu para king Ginu. Inya mabie taman o mete tana, bandi na katamu ning Ginu. Ing sangkan bakit i Kristo mete ya at sinubli yang mebie, ba yang maging Ginu da ring mete at ding mabie. Inya, ika, e me sukat sasakwil ing kapatad mu, ni e me suka umisan. Itamu ngan marap at marap tamu king piyukuman ning Dios. Antimo ing sasabian ning kasulatan, kabang mabie ku, ing Ginu ya ing magsalita. Ing balang tud siklod ya king arapan ku, at ing balang dila purian ing Dios. King Dios, uli nita, karin ya munye kwenta ing balang metung tungkul king sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Alleluia, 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 alleluia. Nu la ring mangamate makayagum king Ginu, uling ngeni mipainawa na lang alang kapupusan king obra ra, pablasang tukyan na la ning mangayap a dapat da. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing binang dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang ikua na nang mekalukluk, linapit la kaya ring alagad na at pigmula nong tiru. Anti keni ing tiru na karela. Nuan la ring makakilala king kalukan da arapan ning Dios, uling meyabe la karing pagarian ning Dios. Nuan la ring daralan lungkut, uling mipamatulan la king Dios. Nuan la ring mamulub, uling kamtan de ing labuad a pengaku ning Dios. Nuan la ring alang aliwang pigampa, nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling ipagkalub nang lubus ning Dios ing karelang pagnasan. Nuan la ring mapaglunus, uling ing Dios lunusan na la naman. Nuan la ring ating malinis a pusu, uling akit de ing Dios. Nuan la ring magmalasakit king pamikakasundu da ring tau, uling mayaus lang anak ning Dios. Nuan la ring daralan pangalupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling meyabe la karing pagarian ning Dios. Nuan kayu, neng alimuran da kayu reng tau, at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran laban kekayu, uli ku. Tumula kayu't magsaya, uling mikaablas kayung maragul karin banua. Makanyan mu naman ing depat da ring tau karing propetang minuna kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu da pu ring obispong midistinu keti, king lagyu da ding paring o kura paroko a midistinu keti king HRP, anti mu rin pu ding eganaganang paring midistinu keni, a sinuiwan nang Tatang Ben, ding kakaluguran at parokyanus tamu pu keti, babie mi pu ikaming eganagana, babie mi king mipnung lugud ing pamakirake mi kekayu. At ngeni tatangalan taya i Tatang Ben, nung kutnan yu pu ninu ing makibalu keng pisamban. Ninung makibalu keng kumbintu? Ninung makibalu karing obispo ampong pari a midistinu keti? Ing kutnan tamu i Tatang Ben. Lalu na pu keng pisamban. Balu ne ngan sikretu ing pisamban. Inya pin, i Tatang Ben, pepakit na pu ing keyang lugud karing obispo, karing pari, karing meging parish priest keti, pepakit na ing lugud. Ing metung pu karing ikit ku kaya yapin ing keyang katapatan king keyang obra. Kutnan me nung nanung mararapat keng pisamban, sungatin yang e buri maglakad ya ken bulung-bulung ya. Uling atin yang ikit a e ustu. Pane pung makanyan, oneng aku potang pakiramdaman ke, e na ku makaing daramdaman. Malugud ya pu king keyang obra. Tapat yang king keyang obra. E ya biasang mamirait. Keng katapatan ala kang asabi kaya, agad nong rereklamu detang e tapat king keyang obra, detang e malugud king karelang obra. Tapat ya, uling atin yang lugud king Dios, atin yang lugud king Santa Iglesia, atin yang lugud king kekatamung parokya, at metung mu pu ing kasalanan na. Potang atin yang e buri, makipate ya. Makipate ya, rereklamu no ring aliwa keni, neng misan pu makipagbaran ya, makanyan ya pu i Tatang Ben, pero king katapatan keng obra, agyang keng pamilya na, kauli na, obra neng obra. Metung ya pung pialimbawanan kekatamu i Tatang Ben, e. Makanyan mu naman mu pu sung magmisa ku keni, akakit mi ya deng aliwa pang pari. Potang piblasan mi ya pu atyu, uling deboto neng Apu. Keng misa atyu mu na naman, makalele ya. Pero istung pamakinabang, makinabang ya. O yan pu i Tatang Ben. So, itamu ngan pu kakilala taya, nya pin atyu ku keti, manginayang tamu, o bakit meko ya? Ngana pu ning Biblia, Hebrews chapter 9, verse 27, ing balang metung at metung kekatamu, atin yang takdang panaun para mate. Kapilan pu itang takdang panaun, ala pung makibalu, ing Dios ya mu ing makibalu. Inya pin nganang Jesus, pekiwangis ne ing kamatayan king metung a manaku. E tamu balu nung kapilan ya datang ing mapanaku. Bigla yang datang neng misan. Pero sinabi nang Jesus, "Magsadya kayu." Inya pin i Tatang Ben sidya ne ing kayang sarili. Mekad ngara pu, ngana pin itang ninja, inyang mete itang last ninja, kitang na ning emperor, "How did he die?" Masanting ya pung kutang, "How did you die? How did he die?" Pero ita ne kukutang ita, mas masanting yang kutang, "How did he live? How did he live?" E ta na pu kukutang nung makananu yang mete, pero mas masanting ing kutang makananu yang mibie-bie. Uling potang marap tamu king Apung Ginu, o ita mu ing kutang na, "How did we live here on earth?" Makananu tamung mibie-bie, at ing kutang na, makananu kang linugud? How did you love? I Tatang Ben, siguradung atin yang pakibat nung makananu yang mibie-bie. Ulitan ku pu, kaluguran ning Santa Iglesia, kaluguran no ring obispo, pari, a midistinu keti, kaluguran ning ing parokya ing pisamban, atin yang masabal. At sana, makanyan mu naman pu ing gawan tamu, itang lugud keng Santa Iglesia, ing lugud karing pari, karing parokyanos, keng pisamban maragul. O yan pu, atin neng i-report king kekatamung Dios. Nya, Tatang Ben, salamat pu kekayu king obrang gimpanan yu king parokya. E mi balu nung ninung manalili kaya. Pero atin siguradu, pasalamatan ke ing pamilya na, a atyu ngeni keti. Salamat pu king kekayung, king peparam ye, pigkalub ye i Tatang Ben. para magobra keti. Nya pangadi tamu, pangadi taya, pangadi taya ing pamilyang lakwan na. I Tatang Ben, king pamaglako na e ne sakit. E ne sakit. Nya pin Revelation chapter 14, verse 13 ngana, mapalad la ring mete susuyu king Ginu. Mipainawa na la king karelang mabayat a obra, uling tuki karela ing dapat da. Mapalad la ring mete susuyu king Ginu. Mipainawa na la king karelang mabayat a obra, magpainawa ne i Tatang Ben. Ngeni ya pa magpainawa. Ngening kinua na ne ning Apung Ginu. Kinua ne ban kanita ablasan na ne king depatan nang mayap keti king yatu, king kekatamung parokya. At itamu pu ngeni, idaun ta ne king Apung Ginu. Papangadi tamu kang Tatang Ben, potang kayabe na ne ing Apung Ginu. Idaun taya uling ing bie na king Dios, ing makibandi kaya ing Dios. E taya pu bandi, Tatang Ben, peparam ya mu kekatamu. Nya istung peparam ya, isubli ya. Isubli taya king tune makibandi, at ing tune makibandi, ya pin ing Apung Ginu. Salamat, Tatang Ben. Salamat king pamilyang ding eganaganang atyu keti at ding aliwa pa, ding obispo, balu da king ika makona ka at pangadi da ka, ding paring meging parish priest keti ampo pang meging assistant parish priest. Pangadi da ka ngan. May you rest in peace with God. Amen. Lumapit tamu king malugud tamung Ibpa, manigapung pagkalaman ning alang anggang kapaynawan ing meyang na bie, at pamatulan ampong kapanayan naman karing melakwan, ing pakibat tamu pu king balang kaiduanan, Ibpa, pakiramdaman mu kami. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Para king kapatad tamu i Ruben, tanggapan ne sa ning tula ning alang anggang bie, a mipangaku kanitang mebinyag ya, king banal a kapulungan nang Kristo, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Para karing magpaldas king pangayangu na bie Ruben, ing lumbe ra pakayanan na sana ning sinubling mebie Kristo, at ning pangaku na piyabe-yabe na katamung pasibayu, king pibale-bale tamu king banua, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Para king grasya ning masampat a kamatayan, ban potang ausan na katamu ning Ginu, makasadya tamu kambe ning makasinding sulu ning kasalpantayanan, at alalang mantsa ring imalan tamung pigbinyag, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Para king pangapatawad ding kasalanan, ban ding panalangin tamu, at ing pangadaun niting sakripisyu ning kapaglarinan, idala na la ring sablang meyangu bie, king ganap a pamanangal king ligaya ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. O Dios ning kaligtasan mi, ablasan mu la ring makatuliran at pamatulan mu la ring magpaldas. Pakiramdaman mu la ring panalangin mi, king lagyu ning Anak mung sinubling mebie, a mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Tumanuk naman, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Bie ning tau dikut ya wari, king parangasitsat pali, ngeni atyu, bukas alayu, bakas naman alayu. Misan ku mu dumalan at king yatu manuknangan, sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Sablang lugud, sablang pakamal, e ku sana pagpaliban. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, king kapamilatan niting sakripisyung ume mi nang idaun keka, wasan me sana king daya nang Kristo ing kapatad ming i Ruben, king sablang pamikasalang depat na. Lininis mu neng minuna king danum ning binyag, ngeni dalisayan me sanang alang likat king mayubung lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampong numan karin. O Ginu, banal a Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya. Ampat king kaburian mu, mengabait kami, king kayupayan mu, panibalan mu kami, ban king pangapakilala ning upaya mu, keti king yatung penibatan mi, meyatbus kami king pangayalipan king kasalanan. At king pangayatbus mi, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, kaburian mu muna naman ing ausan mu kaming mirakayanan king ligaya ning pangasubli nang mebie. Uli nita, kayagum ding sablang banal ampong anghel, daralit kaming mipnung tula keka, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, katas-katasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban ketang manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu neng tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal mung Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampong maligaya mung martir, kambe nang San Nicolas at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sablang king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francisco ing Papa mi, i Florentino at Pasiano ring obispo mi, at ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang tinipun mu ngening makatalakad arapan mu. Lunusan mu ngan pu at tipunan ding sabla mung anak, nu la man pakasaut. Ganakan me ing anak mung i Ruben, a inaus mung meko keti yatu. Anti ning king binyag mete ya kayagum nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. King panyatang ning panaun na patalakaran na lang Kristo ding katawan ming maina, at gawan na lang kawangis ning katawan nang maslag king ligaya. Malugud mu la naman sanang tanggapan king kayarian mu ding meyangu ming kapatad ampon ding sablang sinuyu keka a memuna keti king yatu. Karing mipanayan ning mirakayanan king ligaya mung alang angga, potang pulisan mu nang lubus ing lua karing mata mi. King aldo ita tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka. Maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios, busal tamu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ya pin ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampong pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing kapayapan ning Ginu tamung sinubling mebie. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal ampong kababayatnan, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Migising kayu at mie, ikayung matudtud. Migising kayu at mibangun, ibat karing mete. Sunlag ya sa kekayu sala nang Kristo Jesus. Sunlag ya sa kekayu sala nang Kristo Jesus. King kamatayan mu, mengabinyag kami, at king ligaya mu, sinubli kaming mie. Ginung Jesucristo, maningning ka sala, saslag king bengi mi, at king meto yatu. Migising kayu at mie, ikayung matudtud. Migising kayu at mibangun, ibat karing mete. Sunlag ya sa kekayu sala nang Kristo Jesus. Sunlag ya sa kekayu sala nang Kristo Jesus. Manalangin tamu. O Ginu, ing Anak mung bugtung tinawu na king kamatayan ing sarili na, at sinubli yang mebie, mipnung kaligayan para kekami. Ngeni tinggap mi ya ing sakramento na, ipanigapu mi keka, king kapamilatan da ring misteryo ning pangakabus, wasan me ing kekaming kapatad i Ruben, king sablang dungis ning pamikasala na, layun pagkalaman king ligaya ning pangasubling mie king tauling aldo, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Good morning po. Gusto ko lang pong, ano, magpasalamat sa pagmamahal at malasakit niyo sa tatay namin. Pasensya na po nung makanini ko po sasabi. Sobrang mabayat mu po at masakit ing milyari kekami. Lalo na po kan tatang ku. Ing tatang mi po, Tatay Ben, sobra ya pong maganakan tatang. Siya po yung tatay na sobrang mapagmahal sa pamilya. sa kapatid, sa apo, sa lahat po ng miyembro ng pamilya namin, at sa kaibigan po. Siya po yung tipo ng tao na maaasahan mo lagi. Sa lahat po ng sumuporta, tumulong, nagmalasakit, nagpakita ng pagmamahal, maraming, maraming salamat po. Sa boss po ni Tatay, sa lahat po ng pare na nakasama ni Tatay, sa lahat po ng katrabaho niya dito sa HRP, sa Apo, maraming, maraming salamat po. Sa brothers po and sisters po, maraming, maraming salamat po. Sa mga kaibigan ni Tatay, sa aming pamilya, maraming, maraming salamat po. Napatunayan ko po talaga sa sarili ko. Alam ko po na mabait po ang tatay ko. Alam po namin yun. Ngayon, nung nakita ko po kayong lahat na sumuporta sa laban namin, napatunayan ko po talaga na hindi po kami mayaman, pero nung nakita ko po kayong lahat na sumuporta at tumulong, feeling ko po ang yaman namin. Maraming, maraming salamat po. Bayu tamu pu mikakawani. Talakad tamu pu. Ipanalangin taya iti daun king Dios ing kapatad tamu i Ruben, iti sanang tauling pamamun tamu, ipasiag na ing masabal tamu kaya, apawi na ing kalungkutan tamu, at pasignangan ing kapanayan tamu, misan aldo, matula tayang salubungan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo, managumpe ya babo ning sabla, pati na ing kamatayan. E ra kakalingwan, kakung pakamalan, ngeni o kapilan man. Kamatayan man, e na agyung patdan ing lugud at pakamal. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan angga king kamatayan. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan angga king kamatayan. bie tamung ilabas, ala yang kayabas, ing sinting a nawagas. Bie tamung milabas, tula ampon kaplas, iti ala nang bakas. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. E ra kakalingwan, kakung pakamalan, ngeni o kapilan man. Kamatayan man, e na agyung patdan ing lugud at pakamal. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan angga king kamatayan. Mabie ka king isip, mabie ka king pusu, e ra kakalingwan angga king kamatayan. Tamung milabas, ala yang kayabas, ing sinting a nawagas. Bie tamung milabas, tula ampon kaplas, iti ala nang bakas. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. Bie tamung milabas, ala yang kayabas, ing sinting a nawagas. Bie tamung milabas, tula ampon kaplas, iti ala nang bakas. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. O kakuyag ning bie, o kasagli ning bie, e ra kakalingwan king Dios mikit tamung miuman. Mamuna ku keka, mamuna ke keka. Dalit ning pamamun, saupan ye sana ikayung sablang banal ning Dios, matula yang salubungan ikayung sablang anghel ning Dios. Ing pakibat tamu, tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. O Ginu ming Jesucristo, ikang mikalub bayung bie kaya, king oras ning pangabinyag na, ngeni matula me sanang tanggapan ining kapatad mi Ruben at iuli me king kandungan nang Abraham. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Dinan meng alang anggang kapaynawan, O Ginu, at aslagan ne sana ning sulu mung alang kapupusan. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. O Ibpa, karing gamat mu daraun mi ing kapatad mi i Ruben, panenayan mi ing kambe ring sablang mete kang Kristo, subli yang mie king tauling aldo, at mibie-bie kagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya, kabang mabie keti sulip, takman na sana kambe ring sabla mung banal ing makaibpa mung lugud. O Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi, salubungan me sana ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu kaming mipamatulan kambe ning tetagan ning kasalpantayanan mi. Angga king mikit-ikit kami kang Kristo, ban akayabe mu at ning kapatad mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing kapatad tamu i Ruben, pepainawa ya, kambe ning kapayapan nang Kristo, kambe ning kasalpantayanan ampong kapanaligan tamu king bie alang angga, ipanibala taya ngeni king malugud nang pakalulu ning Ibpa tamu, at antabayanan taya, at saupan karing panalangin tamu. Meging anak ne ning Dios king pangabinyag na, penaral ne ing mayap a balita, penimunan ne ing balayan ning Dios, at parati yang mekisulung mengan king lamesa ning Ginu. Ngeni sana tanggapan ning matula ning Ginu king lamesa ring anak ning Dios karin banua, at kambe ring sablang banal, kamtan na sa ing bie alang angga a pengaku na ning Dios. Ipanalangin tala naman king Ginu ring sarili tamu, itamu sanang menandaman king pamangulila tamu king kapatad tamu, misan aldo makapakiagum tamu ngan kaya, abe-abe taya sanang salubungan i Kristo Jesus, potang ya a panibatan ning bie tamu, datang ya at palto kambe ning ligaya na. Ngana ning kasulatan, meko keni kayung pepanuanan nang Ibpa ku, tanggapan yu ing kayarian a misadya na para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Anti na ning ing Ginu, ing Ginung Dios, birian nang inaus muli kaya ing kapatad tamung i Ruben, susubli taya ing katawan na king gabun a penibatan na, i Kristo ing mumunang diling sinubling mebie, at balu tamu king patalakaran na la naman ding katawan tamung malalaso, at gawan na lang kawangis ning katawan nang maslag king ligaya. Ipaniwala taya ngeni king Ginu ining kapatad tamu, tanggapan ne sana't panabangnan king kapayapan na at patalakaran ne iting katawan king tauling aldo. Ipanalangin taya iting kapatad tamu, at maus tamu king Ginu tamung Jesucristo, a sinabi kekatamu, Aku ing pamanyubling mebie at ing bie, ninuman ing maniwala kanaku mate ya man, mie ya pa murin, at ing ninuman mabibie ampong maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. Ing pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginu, tengisan mu ing kamatayan ning kakaluguran mung i Lazaro, pamatulan mu kami busal ning lumbe mi, king matibe kasalpantayanan aduan mi keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang pepasubliang mie karing mete, pagkaluban meng bie alang angga ing kapatad mi, king matibe kasalpantayanan aduan mi keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ikang mengakung ibie me ing paraisu king mapanako, at sinisi inyang kayagnan neng mipaku king krus, iuli me king ligaya banua ing kapatad mi, king matibe ming kasalpantayanan aduan mi keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ining kapatad mi, mewas neng malinis king danum ning binyag, at kiskusan me king laru ning pangakabus, pakiabe me sana karing sablang banal mu, king matibe kasalpantayanan aduan mi keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Parati meng sinese king katawan ampon daya mu king pamakinabang, pagkaluban meng lugal king alang anggang lamesa mu, king kayarian mu, king matibe kasalpantayanan aduan mi keka. Ginu, pakiramdaman mu kami. Mipnu king kapanaligan king panyatang ning kayarian ning Dios, nga tamung manalangin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. O Ginu, pakiramdaman mu sa ing panalangin mi para kang Ruben, anti ning kapilan man pignasan nang tupad king kaburian mu, patawaran me sana ngeni alang-alang king pakalulu mu, king sablang kamalian a depatan na, ing tune kasalpantayanan kang Jesus a Anak mung bugtung, ya ing buklud a miyagum kaya karing sablang sasalpantaya keka, ngeni king lugud ampong pakalulu mu, dinan meng lugal busal ding anghel ampong banal, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku ila ring buntuk yu para king masusing pamamendisyun. O mapamakalulung Ginu, panandaman mu ing daralanan ding malungkut, pakiramdaman mu ing panalangin ding mapakumbaba, tingiran mu ing balayan mu a mamaus keka king pamangailangan da, at pasiknangan mu ing kapanayan da king alang anggang kapayapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan meng alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan ne sana ning sulu mung alang angga. Mipaynawa ne sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Ruben at ing kaladua ring sablang tapat a minuna na, dinalakit king aliwang bie, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa na la sana king kekang kapayapan. Amen. Mananu na sanang ing kapayapan ning Dios a migit king sablang pamanalastas, papanatilian na la ring pusu ampong kaisipan yu, king beluan ampong lugud ning Dios, ning Anak na, at i Jesucristong Ginu tamu. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King kapayapan, iyatad ta ne ing kapatad tamu king lugal ning pipagpaynawan. Salamat king Dios. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lualasang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal a siudad, king bayu a tala na kang Jerusalem. Idala ra ka sana king paraiso ning sablang angeles, lualasang salubung keka ding martires, at idala ra ka king banal a siudad ning bayu at ala na.